OK, dyma darn yr ardd dwi'n wedi penderfynu ddefnyddio ar gyfer perlysiau. Mae gerrig gegin mwyn I fi casglu'r planhigion yn hawdd I goginio, ac mae yna rai perlysiau yma yn barod. Chi'n gallu gweld mintys a chenyn syfu, ac mae llawer o mefus gwyllt yma hefyd. Mae'n beft iawn, ond mae'n lledu cymaint yn anffodus. Mae'n amlwg ei bod nhw'n hoffi safle. Mae'n wynebu'r de, felly bydden nhw'n cael llawer o haul yma. Mae tipyn o waith i'w wneud ymlaen llaw, felly bant y ni. Felly, dwi'n wedi clir o safle o chwyn y cherrig a wedi plannu'r perlysiau. Mae dan yma tua 5 troedfedd o 5 troedfedd. Dyna ddigon am fwyafrif y bobl. Wrth gynllunio'ch gardd perlysiau, meddyliwch am uchdeb y planhigion yn y pen draw a rhowch y dalaf yn y cefn. Dwi'n wedi tyfu ffenigl, perl, a borage o had, felly mae nhw'n fach yn hyn o bryd, ond bydden nhw'n tyfu yn gyflym. Mae ffenigl yn lluosflwydd, hynny yw, mae nhw'n dod nôl bob blwyddyn. Mae'n arogli o anisyd ac mae'n dda gyda ffysgod. Mae borage yn planhigyn hyfryd. Mae gwenyn yn dwlu arno fe. Mae dail yn flewog, ond mae gan blodau glas pert iawn, ac mae nhw'n cael eu defnyddio I ddefnyddio salad a cocktails. Planhigyn blynyddol yw e, ond mae'n hyn yn hadu, felly siŵr o fod bydd un yn ymddangos rhywle yn yr ardd y flwyddyn nesaf. Yn y rhes nesaf, mae perlysiau môr y canoldeb, rosemary, sites, sage, oregano a marjoram, mae mintys y graig yn y Gymraeg. Thyme a bay, llawryf yn y Gymraeg, a isop hefyd. Bydd y llawryf yn tyfu I fod yn nodwydd canolog gyda planhigion eraill yn tyfu o gwmpas fe. Pan chi'n aros iddyn nhw I dyfu, jyst rhowch blodau I mewn I lenwi'r bylchau. Nawr mintys. Planwch mintys mewn pot yn y pridd bob tro. Fel arall, bydd yn lledu ym mhob man. Yn y blaen, dwi'n wedi plannu perlysiau blynyddol. Basil, perllys, parsley a rocket yn y pot yma I rhoi mewn. Hefyd, cenyn syfu a lyfant. Mae perlysiau yn eitha hawdd I dyfu. A chi'n gallu sychu nhw I defnyddio trwy flwyddyn. Ond mae un peth I edrych amdano, blodau. Unwaith maen nhw'n blodau, bydd y blas yn newid. Weithiau mae'n gallu bod yn chwerw, felly cadwch llygaid arnyn nhw os chi'n bwriadu defnyddio am goginio. Mae 4 peth i'w wneud. Torri'r blodau cyn gydol phosib, casglwch nhw yn gyson, planwch nhw yn y gwanwyn cynnar neu haf hoer, a bwydwch nhw gyda fertiliser hylif I hybu twf dail yn hytrach na blodoio. A dyna fe, mwynhewch.